Pungguloy talaga. Pa-shoutout ako dyan. Kurimaw dapat. Pungguloy ka. Shoutout ako dyan. Bigyan mo. Gitu, sige daw. Ano shoutout? Hapon ako sa, di mo pala ako na eh. Pa-shoutout, Jeremy Santana. Sige daw. Iluta daw, ang totoo. Lag. Pa-shoutout. Puro tayo man lang. Oh, iburay. Yeah, pa-shout. Putarunan mo, true. Makanta niya daw. Yun yung paradise sa kanya. So, shoutout po sa mga kampay dyan, sa baba. Shoutout po mo niya na nagsiselebrate yung birthday mo niya na August 10. Shoutout kay Jeremy Sanchez. Ay, mabaili ka ka ni. Shoutout. Na-shoutout ko ako ni Kuya. Sige. Masahin kita. Shoutout na kat. Hindi kita makat. Diretso lang kita.